Ҫуллахи вӑхӑтра республикӑра вӑрмансенче кӑвайт чӗртме чараҫҫӗ. Кӑҫал ку йӗрке ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех вӑя кӗчӗ. Ӑна пӑхӑнманнисене административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Ҫирӗп тапхӑр вӑхӑтӗнчи штраф виҫи ахаль чухнехинчен икӗ хут пысӑкрах пулин те йӗркене пӑсакансем ҫав-ҫавах тупӑнаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарта Шупашкар, Канаш тата Элӗк районӗсенче пушар ытларах тухнӑ. Ҫу кунӗсем ҫитнӗ май ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула ҫынсем вӑрманалла туртӑнаҫҫӗ. Унта вара вӑхӑта хаваслӑ та канлӗ ирттернӗ хыҫҫӑн чылайӑшӗ асӑрханулӑх ҫинчен те манать. Типӗ ҫанталӑкра вӑрмансенче тата вӗсен ҫывӑхӗнчи территорире кӑвайт чӗртме, кӑвар ҫинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме е ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑхӗн тӑваттӑ тата пиллӗкмӗш класлӑ тапхӑрӗнче вӑрмансене пачах та кӗме юрамасть. Паянхи кун Чӑваш Республикинче ҫак уйрӑм йӗркене пӑхӑнса тӑманнине пула 49 административлӑ ӗҫ уҫса пӑхса тӗпченӗ. Ҫынсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Штрафсен пирӗн виҫи те ӳссех пырать. Харпӑр хӑй ҫынсене 4000 таранччен административлӑ майпа явап тытас пулать. Ӗҫлӗ ҫынсене 30 000 таранччен, индивидуаллӑ предпринимательсене 40 000 таранччен. Типӗ курӑк, ҫавӑн пекех уҫӑ вырӑнта ҫӳп-ҫап ҫунтарни те питӗ хӑрушӑ. Ҫиллӗ тата типӗ ҫанталӑкра ҫулӑма тытса чарма йывӑр. Ҫавӑнпа вӑрман ҫумӗнчи е ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемпе юнашар типӗ курӑка чӗртме те юрамасть. Паянхи кун Чӑваш Республикинче типӗ курӑк ҫуннине пула тухнӑ пушарсен шучӗ 109 пушар тесе каламалла. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Ҫак пушарсем пирӗн 500 ытла гектар ҫинче пулса тухнӑ. Татах та Чӑваш Республикинче ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 109 пирӗн ҫӳп-ҫап ҫуннӑ пушарсен шучӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑхӑнманнине пула кӑҫал 120 административлӑ ӗҫ уҫнӑ, айӑплисене явап тыттарнӑ. Пушара сӳнтерме мар, унран сыхланма ҫӑмӑлрах. Ҫирӗп йӗркене пӑхӑнни пурлӑха та, ҫутҫанталӑк пуянлӑхне те упраса хӑварма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Редков.